Salom ma banta ganupan, nasiam bapa, inang, sonai homa orang tua nami lansia, age niombah nami na maposo pakon sekolah minggu. Selamat hari Minggu ma banta ganupan. Malas uhurta ibere Tuhan ope banta panorang, boi hita roh hu rumahni laho mamuji pakon pasangapkon goranni. Halani marpanorang do haganup i tanoh on. Suatu saat dong do holi panorang banta lang boi be hita roh maribadah. Halani ai bere hita uhurta, ase ibagas na torsa hita maribadah. Janah paima ipungkah hita ibadahta, ibere hanami saat teduh hubanta haganupan, ase Tonduy Napansing ma na manorapi hita marsada-sada i rumahta bei. Saat teduh dimulai. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Tenger do uhurhu, seng tarbahen sirang hita humbani holong ni uhur ni Naibata, na ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Barang bahenon ni hamatean, barang hagoluhan, barang malaikat, barang siparkuasa, barang na masa sonari, barang na sihol masa, barang hagogohon pe, barang bahenon ni atas age i toruh. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do harohan ni dame pakon malas ni uhur. Sorapi Ham ma hanami na martumpu on, marhite Tonduy-Mu na pansing. Anjaha paahapkon Ham ma hubannami, holong ampa dame na humbani Tuhan Jesus Kristus. Ojur Ham ma hanami, ase tongtong martenger ni uhur hu Bamu, ase jumpahan malas ni uhur hanami ibagas Ham. Tangihon Ham ma pangindoan nami on, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Banggal tumang do holong-Mu pabayu goluhkon, na doyuk kahou magou ahu, hape maluah do. Puji hita Tuhanta, Haleluya 343 ayat 1, 4 tambah 6. tahun salpu pe, totap sangap ni in. Pangahapkin tongkin ope, mamuji goran ni in. Puji hita ayat paompatkon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami. Na roh do hanami jolma pardosa on hu lobeimu, mansopotkon dosa nami na buei in. Hotop do hiranan hasoman, na mangarapkon pambahenan na madear humbannami. Gati homa do hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati do hanami hurang sirsir manjalo pardearan hubani hasoman. Hasabaron, halayakon pakon lumbang ni uhur, gati lang jumpah bannami. Hurang sirsir hanami mangarusi pikiran ni hasoman. Parsahap pakon pambahenan nami, gati paroh ringis ni hasoman. Gati lang madear ibaen hanami balos ni na lang madear, na binahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasoman nami. Hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur. Patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandolean. Sonai age padan nami dompak Ham, gati do lang isuhuni hanami. Halani ai ma ase roh hanami mansopotkon dosa nami. Maidop ma uhurmu, sasap Ham ma dosa nami in, pargogohi janah ajari Ham ma hanami mandalankon hatamu ibagas goluh nami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan, janah Sipalua bannami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Ai mosor pe sagala dolog, anjaha dugur sagala buntu-buntu. Tapi idop ni uhurhu seng anjai mosor humbam, anjaha padan pardamean na humbangku seng anjai morot, nini Jahowa na maridop ni uhur bam. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Paima isaksihon hita hata haporsayaonta. Puji hita Tuhanta, Haleluya 149, ayat 1 tambah 2. Ham sipagoluh au, parayak Ham au on, sai ulang Ham mandao humbagas uhurhon. lagu-laguon Tonduy Pargoluh in manogu atongtong. Dodingkon hita ayat paduahon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe hariapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parnit bani panorang ni si Pontus Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhkon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan ni sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Salom hubanta ganupan. Selamat hari Minggu hubanta ganupan. Terlebih na ope pertama sekali mengikuti ibadah secara live streaming melalui channel GKPS Padang Bulan. Majelis jemaat pakon haganup kuria in mangkatahon selamat ulang tahun humbani nasiam na berulang tahun humbani tanggal 4 Oktober das hubani 10 Oktober 2021. Na parlobei, Inang Ani Rosita Purba, Inang Remila Oktaberliana Purba, Immanuel Hartanta Girsang, Michael Sabrian Purba, 4 Oktober, Bapa Edward Simarmata, Marvel Yeremia Damanik, Inang Derliani Purba, Inang Adriani Sinaga, Brian Oktorio Purba, Inang Sylvia Cleopatra Simanjuntak, Aser Wanta Hasian Arfa Purba, Hanna Maria Haloho, Ingrid Cecilia Simbolon, Bapa John Mula Purba, Inang Carolina Purba, Bapa Henry Cardo Simarmata, Inang Sahmauli Damanik, Bapa Pendeta Untung Sisweno, Inang Srikandi Debora Purba, Bapa Ivan Marvin Sumbayak, Baby Beatrix Yolanda Sipayung, pakon Losepin Purba. Selamat ulang tahun bani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, dan senantiasa diberkati oleh Tuhan Yesus. Tingting na masa pakon sihol pamasaon. Na parlobei, orientasi bakal calon syamas dan sintua. Bani ari Kamis 14 Oktober 2021 pukul 17.30 ibaen hita orientasi bakal calon syamas pakon sintua na minombahon ni PHMJ GKPS Padang Bulan. Ase haganupan bakal calon syamas dan sintua roh mandihuti orientasi on melalui Zoom meeting. Meeting ID ipadas melalui WA group. Na paduahon, totap dope hita beribadah i rumah hun GKPS Padang Bulan.com TV, pukul 8 sekolah minggu remaja, 8.30 sekolah minggu kecil, 10 bahasa Simalungun dan 18 bahasa Indonesia. Horja bagal na pansing. Bani Minggu 24 Oktober pukul 10 WIB, ibaen hita do horja bagal na pansing hun rumahta be secara live streaming, ase persiapkon hita ma roti pakon anggur. Na berikut ni ibadah hibrid. Halani domma turun status Kota Medan menjadi PPKM level 2, pukahonta ma ibadah hibrid bani 17 Oktober 2021 dengan ketentuan. Na parlobei, na boi mandihuti ibadah tatap muka ai ma na dob ivaksin COVID-19 lengkap atap dua hali dan wajib membawa sertifikat vaksin sewaktu hadir di gereja janah dalam kondisi yang sehat. Na paduahon, na sihol mandihuti ibadah tatap muka harus melalui registrasi online dan sewaktu hadir di gereja harus menunjukkan QR code bukti pendaftaran untuk di-scan penerima tamu. Bagi yang tidak mendaftar atau tidak ada QR code, tidak diperkenankan memasuki gereja. Selanjutnya, sidang jemaat pemilihan calon sintua pakon calon syamas. Bani Minggu 24 Oktober 2021, ibaen hita do sidang jemaat na laho memilih calon sintua pakon syamas. Sesuai humbani rapat majelis 30 September 2021 pakon 7 Oktober 2021 telah ditetapkan. Na parlobei, pemilihan dilakukan dengan metode surat suara atap formulir. Na paduahon, surat suara atau formulir yang berisi bakal calon sintua dan bakal calon syamas akan dibagikan ke setiap jemaat yang sudah sidi dengan kode masing-masing anggota jemaat. Simpan dan catat kode untuk bisa di-cross-check pada waktu perhitungan suara. Yang ketiga, surat suara yang dikumpulkan melalui pengurus sektor atau langsung diantar ke gereja sebelum pukul 12 WIB pada tanggal 24 Oktober 2021. Ketentuan yang keempat, surat suara formulir akan dibuka dan dihitung di gereja dengan menyebut kode jemaat untuk cross-check dan akan disiarkan secara online baik melalui Zoom maupun live streaming YouTube. Yang kelima, bakal calon sintua dan bakal calon syamas yang lolos menjadi calon sintua dan calon syamas adalah mereka yang mencapai suara setengah N tambah 1, di mana N sama dengan jumlah suara yang masuk. Bata hita ganupan jemaat, ase itonggohon calon-calon syamas pakon calon-calon sintua yang akan dipilih pada tanggal 24 Oktober mendatang. Tingting na selanjutnya. PA Inang hari Selasa. Partumpuan atap PA inang ilaksanahon bani setiap hari Selasa secara online. Ase hubani haganup anggota seksi inang, sirsir ma hita mandihuti partumpuan on, partumpuan Selasa na roh tanggal 12 Oktober jam 17 WIB, iadongkon secara Zoom dengan tema Dibenarkan Karena Iman. Parambilan Pendeta Flora Ervina Hutagaol. Host atap MC dan MC Nyonya Sintua Heri Lumbantoruan, tonggo Nyonya Pansius Aritonang, koordinator Nyonya Sintua Serto Sipayung. PA Bapa Inang diadongkon secara Zoom bani Minggu 17 Oktober 2021 pukul 14 WIB. Parambilan Pendeta Dr. Edison Munte, tema pendampingan kepada keluarga yang sakit. Tuan rumah ai ma sektor tolu Betani. Na selanjutni, pangapohon kuria. Bani Minggu sadari on, 10 Oktober 2021, ibaen hita do pangapohon humbani keluarga na ibagas pusok ni uhur, ai ma na parlobei, keluarga Bapa Donater Manihuruk, istri dan orang tua hun sektor opat, na paduahon keluarga Hayedi Saragi, orang tua sektor opat, patoluhon Darwin Saragi, sektor tolu. Ase hubani haganup utusan seksi-seksi, diakoni sosial, pakon sektor ase roh ma hita bani pangapohon on. Parmasuk pukul 12 WIB dob ibadah live streaming. Barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Inang Mariani boru Purba, anggota Jemaat GKPS Padang Bulan sektor 1, bani Jumat 8 Oktober 2021, janah domma isuankon bani 9 Oktober 2021 i Simalingkar be. Tonggohon hita ase keluarga podas tarapoh. Na terakhir, awas COVID-19. Pandemi COVID-19 i Sumatera Utara dan Kota Medan torus do bertambah. Secara khusus i Sumatera Utara pakon Kota Medan, data bani na saminggu terakhir 18 sampai 24 September 2021. Sumatera Utara, jumlah kasus baru satu minggu terakhir 395 orang atau 56 orang per hari. Total kasus positif 105.187 orang dan kasus aktif 1.090 orang. Kota Medan, jumlah kasus baru satu minggu terakhir 187 orang atau 27 orang per hari. Total kasus positif 47.677 orang. Kasus aktif 329 orang. Age pe domma marhurang na positif COVID-19, khususni i Kota Medan, ipangindo hubanta haganup ase totap waspada, totap mandihuti petunjuk pemerintah, ai ma mencuci tangan, memakai masker, dan menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi, serta menjauhi kerumunan, janah totap golgol hita martonggo. Ai ma, martonggo ma hita. Terpuji, termulia Engkau ya Allah. Engkau pemilik kehidupan kami yang sudah memberkati kehidupan kami sepanjang satu minggu yang lalu ya Tuhan. Engkau Allah yang terus campur tangan di dalam kehidupan kami. Engkau Allah yang menolong kami untuk melaksanakan berbagai aktivitas kehidupan kami ya Bapa. Baik pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Terima kasih Bapa untuk setiap penyertaan Tuhan kepada kami. Terima kasih untuk kasih-Mu yang melimpah yang kami boleh rasakan sampai saat ini ya Tuhan. Bapa dalam surga, kami juga bersyukur Bapa buat beberapa jemaat kami yang Tuhan tambahkan usianya selama satu minggu yang lalu ya Tuhan sampai saat ini ya Bapa. Terima kasih Bapa buat penyertaan Tuhan kepada mereka Bapa di surga. Kiranya dengan bertambahnya usia saudara-saudara kami ini, ya Tuhan. Kiranya mereka semakin dekat kepada-Mu, ya Tuhan, dan semakin mengandalkan hidupnya hanya kepada-Mu, ya Tuhan. Biarlah ke depannya kasih setia Tuhan menyertai mereka. Bapa di surga, Bapa yang baik, kami juga bersyukur buat berbagai kegiatan yang sudah kami lakukan pada minggu yang lalu, baik itu ibadah live streaming, juga ibadah partonggoan, juga jam-jam doa maupun PA Inang di sektor-sektor, ataupun berbagai kegiatan yang Tuhan izinkan kami boleh nikmati, meskipun masih di dalam Zoom ataupun kegiatan-kegiatan masih secara live streaming. Kami syukuri itu, ya Bapa di surga. Biarlah itu tidak membuat kami menjadi lemah, tetapi kami boleh semakin bertekun kepada-Mu dan mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan kami, Bapa di surga. Bapa di surga, kami juga bersyukur, Tuhan, jikalau Kota Medan telah dinyatakan masuk kepada level 2, ya Tuhan. Kami bersyukur untuk itu semuanya, Bapa di surga. Tetapi bolehlah kami tetap berharap kiranya kami boleh tetap menjalankan protokol kesehatan, ya Tuhan, supaya kondisi level 2 ini, Tuhan, terus akan semakin menurun, ya Tuhan, sehingga boleh menjadi level 1 ataupun terbebas dari penyebaran virus COVID-19, ya Tuhan. Itulah kerinduan kami, ya Tuhan, itulah keinginan kami, ya Tuhan, sehingga kami boleh kembali bersama-sama menikmati ibadah secara bersama-sama di gereja ini, ya Bapa di surga. Bapa di surga, kami juga mau berdoa, ya Tuhan, buat minggu depan, ya Tuhan, kami akan mengadakan ibadah secara hybrid, ya Tuhan, dengan protokol yang ketat, ya Tuhan. Kiranya kami boleh memulai ini, ya Bapa di surga, sebagai pembelajaran bagi kami bagaimana kami memasuki kondisi new normal, ya Tuhan. Bapa, berkatilah kegiatan ibadah hybrid ini, ya Tuhan, supaya semuanya boleh saling mendukung, saling bekerja sama untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Bapa di surga, Bapa yang baik, kami juga berdoa, ya Tuhan, untuk orientasi sintua dan syamas, ya Tuhan, yang akan dilaksanakan pada 14 Oktober mendatang, ya Tuhan. Bapa, kami rindu calon sintua dan syamas yang sudah diusulkan oleh sektor, ya Tuhan, kiranya boleh menghadiri ataupun mengikuti orientasi ini, sehingga bertambah pemahaman, bertambah pengetahuan akan apa yang akan mereka hadapi, akan apa yang mereka akan jalani di dalam orientasi nantinya, Bapa. Bapa di surga, kami juga mau berdoa, Tuhan, untuk persiapan HBN via live streaming pada tanggal 24 Oktober mendatang, ya Tuhan. Biarlah kami, ya Tuhan, meskipun masih via live streaming, kami boleh menikmatinya, Tuhan. Dan itu tidak mengurangi sukacita kami, Bapa, di dalam menjalani ibadah HBN, ya Bapa di surga. Bapa di surga, Bapa yang baik, kami juga mau berdoa kepada-Mu, ya Tuhan, buat sinode jemaat kami tanggal 24 Oktober mendatang, ya Tuhan, yang akan memilih calon sintua dan calon syamas, ya Tuhan. Bapa di surga, sudah dinyatakan berbagai tahap-tahap dan juga berbagai prosedur yang akan kami jalani, ya Tuhan. Kiranya Tuhan menolong kami, menolong PHMJ maupun pihak-pihak yang terkait untuk masalah pemilihan calon sintua dan syamas ini, Bapa di surga, supaya bekerja sama dan berkoordinasi dengan baik, ya Tuhan. Sehingga apa yang sudah kami putuskan boleh dikerjakan dan dilaksanakan dengan baik, ya Bapa di surga. Kami rindu, Tuhan, ada penambahan calon sintua, calon syamas, ya Tuhan, yang sungguh-sungguh mencintai Tuhan, sungguh-sungguh memberikan hatinya untuk melayani-Mu, Tuhan. Bukan oleh karena ada keinginan-keinginan yang lain, ya Tuhan, tetapi memang karena murni untuk melayani Engkau, Bapa di surga. Kami berdoa, Tuhan, untuk seluruh jemaat yang sudah status sidi, ya Tuhan, yang sudah memperoleh hak untuk memilih, ya Tuhan. Kiranya menjalankan pemilihan dengan baik, mengikuti, ya Tuhan, dan memilih orang-orang yang sudah didoakan, sudah dirindukan untuk menjadi calon syamas dan calon sintua, ya Tuhan. Itulah kerinduan kami, Tuhan. Itulah doa kami, ya Bapa. Kiranya bertambah orang-orang yang setia melayani di tempat ini, setia untuk melayani Engkau, Bapa di surga. Terima kasih, Tuhan, kami serahkan proses ini. Masih ada waktu 2 minggu lagi, ya Bapa di surga. Kiranya kami boleh bersama-sama seluruh jemaat GKPS Padang Bulan terkhusus bergumul dan menggumuli calon sintua dan calon syamas kami ini, ya Tuhan. Itulah kerinduan kami, itulah doa kami, Bapa. Bapa di surga, kami juga mau berdoa, ya Tuhan. Buat siang ini, ya Tuhan, kami akan mengadakan pangapohon, ya Tuhan, bagi keluarga, tiga keluarga yang berduka beberapa waktu yang lalu, ya Tuhan. Kami rindu, Tuhan, kami boleh memberikan penghiburan. Kami rindu, Tuhan, seksi-seksi boleh hadir. Demikian juga perutusan dari sektor, sehingga keluarga yang sedang berduka, Tuhan, boleh dikuatkan, boleh dibangkitkan semangatnya, Tuhan, bahwa ada Tuhan yang terus menguatkan mereka, sehingga mereka tidak merasa sendiri di tengah duka mereka, Bapa di surga. Itulah kerinduan kami, Tuhan. Itulah doa kami, Bapa di surga. Bapa di surga, secara khusus kami berdoa buat saudara-saudara kami yang saat ini sedang terbaring sakit, ya Tuhan. Kiranya Tuhan terus memelihara mereka, memulihkan mereka, ya Tuhan. Apa pun sakit mereka, ya Tuhan. Apa pun kondisi yang ada di tubuh mereka, ya Tuhan. Kiranya Tuhan yang berotoritas menyembuhkan dan memulihkan mereka, Bapa di surga. Bapa di surga, secara khusus, ya Bapa, hamba bersama dengan jemaat GKPS Padang Bulan mau berdoa buat anak kami Supaca Saragi, ya Tuhan, yang kemarin, ya Tuhan, menjalani operasi di bagian kepala, ya Tuhan. Bapa di surga, kami tidak tahu kondisi yang terakhir, ya Tuhan. Tetapi kami mendengar, Bapa, ada satu kondisi yang kami harus gumulkan terus-menerus, ya Tuhan, untuk kondisi pemulihan. Operasi sudah selesai kemarin, ya Tuhan. Tetapi, ya Tuhan, saat ini sedang dalam proses pemulihan, ya Bapa. Tuhan, kiranya Engkau menolong, melawat Supaca, ya Tuhan. Kami mengenal dia, ya Tuhan, sudah lama, ya Tuhan. Kami rindu, Tuhan, Engkau memulihkan dia seperti sedia kala, ya Tuhan. Ya Bapa di surga, kuatkanlah tubuhnya, ya Tuhan, di dalam menjalani proses pemulihan ini, Bapa di surga. Bapa, kami bersatu hati memohon kesembuhan yang daripada-Mu kepada Supaca Saragi, ya Tuhan. Terima kasih, Bapa di surga. Kami serahkan sekali lagi seluruh saudara-saudara kami, ya Tuhan, yang sedang sakit. Kiranya kasih setia Allah memulihkan mereka. Terima kasih, Bapa di surga. Kami akan menikmati pemberitaan firman-Mu, Tuhan, yang akan dibawakan oleh Inang Bipo, ya Tuhan. Engkau berkati dia, Engkau pakai dia, Tuhan, dengan luar biasa. Biarlah mulutnya Engkau kuasai, Tuhan, untuk menyatakan kebenaran dan kami boleh menikmati pemberitaan firman-Mu, Tuhan, pada siang hari ini, ya Tuhan. Terima kasih, Bapa di surga. Sekali lagi, Tuhan, kami serahkan seluruh kegiatan kami, seluruh pergumulan kami secara GKPS Padang Bulan ke tangan-Mu. Kami percaya apa yang kami nyatakan ini tidak ada yang sia-sia, ya Tuhan. Tuhan mendengarnya, Bapa, dan Tuhan akan menjawab seturut dengan kehendak-Mu. Terima kasih, Bapa di surga. Terima kasih, Tuhan Yesus. Terpuji termulia Engkau, Tuhan, sekarang sampai selama-lamanya. Di dalam Kristus Yesus kami berdoa, kami bersyukur kepada-Mu. Amin. Das ma panorang banta laho mambogei hata ni Tuhan. Halani ai puji hita Tuhanta, Haleluya 239 ayat 1, 2 tambah 5. Pitah sada Naibatanta, na manompa ganup in, na taridah bai matanta, ge na so taridah in. pakon ganup hatani na tinonahkonni in, ampa idop ni uhurni seng paubahonni in. Dodingkon hita ayat palimahon. Martonggo ma hita. Tongtong hanami martarima kasih hu lobei-lobei-Mu, Ham Tuhan Naibata Bapanami, halani haganupan pargoluhan nami on, ipantau Ham do torus manorus, lang ongga lang tartuju panonggor-Mu hubannami, tarlobih hanami na mangkaporsayai Ham. Halani ai pos do uhurnami, porsaya do hanami, pardalanan ni goluhnami domma itotapkon anjaha iatur Ham. Ase lang be pala tarsonggot hanami, pori aha pe na masa na idompakkon hanami bani goluh on. Hansa Tuhan, ajari Ham hanami untuk torus boi mangirik-irik ronsi memahami sagala padan-Mu hubannami, ase boi tongon margogoh hanami, porini pe masa na lang ongga tarpikir hanami pasal goluhnami on. Bapa, bani panorang on pe, haganupan hanami kuria-Mu, ungkap Ham uhur pingkirannami, na laho mangihut-ihut hasintongan ni hata-Mu in, na sihol ijalo hanami, na gabe gogoh pakon panotap bannami, ibagas na manoruskon pardalanan ni goluhnami. Holong ma Ham hubannami, Bapa, pasu-pasu Ham ma hanami, rap pakon haganup pagori ni kuria-Mu na adong i rumah, sonai homa na mungkin adong i rumah sakit, halani sakit secara fisik sidea. Ielekkon hanami, haganupan hanami tumpaki Ham. Atap mungkin homa adong na i pardalanan, halani sesuatu na porlu na lang terhindarhon, Ham homa tongtong na mangiring-iring sidea haganupan. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta bani panorang sadari on, ai ma na tarsurat bani Job bindu 23, ipungkah humbani ayat 10, das hubani ayat 17, sonon ma tarsurat pairik-irik hita ibagas uhurta. Tapi ibotoh do dalan na hudalani, anjaha anggo iuji ahu, gabe doskon omas ahu luar. Totap do naheihu mardalan bani bokasni, dalanni do huihut-ihut, seng manlembang ahu. Seng ongga hulanggar titah na luar hun pamanganni, huparimbagaskon do hata na luar hun pamanganni. Seng mubah-ubah ia, ise ma na boi pagolingkonsi? Aha na sinurahonni, ai do ipasaut. Sai na paujungonni do na dob pinutuskonni bangku, anjaha buei ope na sonai ai ibagas uhurni. Halani ai do, ase songgotan ahu i lobeini, anggo hupingkiri ai, hitir-hitir do ahu mangidahsi. Naibata do na patunduk uhurhu, anjaha pargogoh na so tarimbang in do mangkirjati ahu. Tapi seng mago jomba ahu binahen ni halotiron, barang halani hagolapan na manrungkub bohingku. Tibar jai ma dasni, santabi, age mambuka masker ahu, halani terganggu tumang tene. Ya. Syalom ma hubanta haganupan bapa inang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Ganup hali hita mengingat janah manangar barita kisah hidup ni Job, mintor tubuh do tong ibagas uhurta sungkun-sungkun sonaha ma tongon si Job ai ibagas pargoluhanni sehari-hari. Bahkan mungkin halani sonai ma kisah kehidupan ni Job na begitu menyentuh hati, boi do ra gabe tubuh ibagas uhurta marsada-sada, bahwa Job itu merupakan tokoh pakon idola banta. Tene. Menjadi tokoh dan idola banta pasal sosok Job yang begitu tegar dan kuat dalam menghadapi badai kehidupan yang tidak tanggung-tanggung. Tetapi yang menjadi perenungan sekaligus pertanyaan yang dangkal, kalaulah Job itu menjadi tokoh idola ibagas pargoluhanta selaku na porsaya bani Tuhan, tapi songon na langka do ibogei hanami niombahta na margoran si Job. Ai ge i Padang Bulan, kuria jemaat Padang Bulan, adong do na margoran si Job niombahni? Hita na i gareja on? Lang adong kan? Padahal kita tahu, begitulah tangguhnya seorang Job itu di dalam menghadapi kehidupan. Hape langka do, tapi anggo Josua, Wahyu, dan lain sebagainya na tenar-tenar ibagas Bibelta on kan, wah, ada banyak i gareja on tumang na margoran Wahyu ra bahat. Tene, Josua, banyak sekali. Nah, hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, muncul ibagas sungkun-sungkunta, ise janah sonaha do tongon si Job ai bani goluhni siganup ari. Manurut Job 1, untuk mambalosi sungkun-sungkunta ise si Job, sonaha kepribadianni, ibalosi ma ai bani Job bindu 1, ayat 1 pakon ayat 8. Isobut ijai, Job ai ma sahalak na daulat. Na daulat paruhuranni. Artini, anggo bahasa asli daulat sasintongni, dia sempurna bani moral, dia sempurna bani sifat, perilaku, karakter, sempurna bani kerohanian, kepercayaan, religiusni pakon spiritualitasni. Itulah si Job. Jadi anggo boi ibaen hita, humbani hata daulat tumang kita bisa ambil kesimpulan bahwa Job itu sebenarnya adalah seseorang yang cukup perfect ibagas goluhni. Lobih humbani idaman. Kan nai do? Lobih humbani jolma idaman na sesungguhni kepribadian ni si Job. Kemudian isobut ijai bujur janah jujur homa. Bahat do jolma na bujur, tapi belum tentu jujur. Atau sebalikni, adong na pura-pura jujur, tapi belum tentu bujur. Nah, anggo Job imilikini do pribadi na sonai ai. Dob konsi ai isobut homa ijai, sihabiari Naibata, tarida humbani ketaatan bani peribadahanni. Ipadaoh dirini humbani hajahaton. Jadi anggo haganupan ai, klop ma memang kepribadian na bani si Job. Hita haganupan jemaat yang mengikuti ibadah ini, humbani opat karakteristik ni kepribadian ni Job nongkan ai, kira-kira, walau belum dijabarkan, na opat karakteristik ni Job nongkan ai, kira-kira piga ma na dob imiliki hita na margoran halak na porsaya hubani Tuhan? Nini uhur nami on menjadi perenungan dan sekaligus banta. Anggo bani ayat 8 ai ihatahon, lang adong tandinganni. Jadi lang pala sakit uhurta, lang pala borit uhurta, anggo hita lang memiliki kepribadian songon Job. Karena memang Allah juga sudah menyaksikan tentang diri Job. Lang adong songonsi jolma i atas tanoh ai. Bayangkon hita. Tidak ada seperti Job. Jadi lang adong tandinganni, lang adong usihanni i atas tanoh on. Isaksihon Jahowa do pasal kepribadian ni Job na sonai ai, terlebih ketika berdialog, berhadapan pakon ni sibolis. Tetapi aha na terjadi? Sibolis lang satuju bani aha na ihatahon ni Naibata ai. Iblis menyangkal. Karena iblis berpikir bahwa ketaatan Job ai ma ketaatan habujuron na marpangkaut ataupun na marpambuat. Kan? Sehingga Job mengatakan, "Tuhan, ai lang halani itumpaki Ham do goluhni, martambah-tambah do sinadonganni, iramoti Ham do rumahni pakon na inggot hubani." Itunya yang menyebabkan dia menjadi orang na daulat ataupun na taat, nini sibolis bani panorang ijia. Lantas, apa yang terjadi? Terjadi ma kisah, dimulailah kisah kehidupan ni Job yang memilukan. Dimulailah kisah hidup ni Job yang sangat-sangat menyayat hati sasintongni anggo secara manusiawi. Kalau iblis tadi memahami bahwa ketaatan Job itu hanya sebatas karena dia berhasil ase bujur. Jadi terbalik. Kan nai do kan? Secara duniawi, secara umum pe, marhasil sada-sada halak halani pongkut, halani bujur. Hape teks ni ambilanta on, iblis mengatakan ataupun menuduh dengan kata yang na boi isobut hita dengan singkat, halani marhasil do si Job ase bujur ia. Kan sama dengan sonai do ai, anggo isobut nongkan itumpaki Ham goluhni, ipasu-pasu Ham na dong bani, iramoti Ham homa age na inggot rumahni, hartani pakon na ijahan in kan. Jadi anggapan iblis bahwa kebaikan, hadaulaton, keperfekan ni pribadi ni Job itu karena na berhasil ia. Lantas hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, bagaimana kalau dia gagal? Naha do goluhta on anggo misalni lang marhasil, lang sukses? Apakah memang kita masih keluar seperti apa yang terjadi pada Job atap pe bani si Ayub? Proses membentuk kehidupan ni Job untuk lebih membuktikan siapakah dia sebenarnya. Hita haganupan, i lobei ni teks ni ambilanta on sasintongni, Job diuji dengan bertubi-tubi, dengan musibah yang beruntun untuk membuktikan siapakah yang benar antara perdebatan, kita katakanlah tanda kutip, perdebatan antara Allah dengan iblis. Tapi hapeni, nini bani teks ni ambilatta on, ketika musibah beruntun magoan sinadongan ia ataupun hartani haganup, matean niombah haganup, anjaha lang singgan jai, das bani hajorgiton ni angkulani ibuat sibolis dengan seizin Tuhan, nini ijai, puruon ma ia. Hata puruon ipake bani basa Simalungun, malala, mulai humbani jampal ni naheni, das hubani pakpak ni uluni. Hu atas ni simanjujungni. Sada pe lang adong, sedikit pun tempat lang adong na taridah, na lang disertai dengan luka-luka ataupun malala. Marbau, sekalipun dia masih hidup. Kita bayangkan sedihnya kehidupan ni Ayub bani panorang ijia. Nah, mangidah sitaronon na paganti soluk bani Job, musibah na beruntun ai, roh do hasomanni manohusi, pataridahkon empatini, keprihatinan ni sidea bani parlajouan ni si Job ai. Datang mereka berbondong-bondong untuk melihat kondisi pakon keadaan ni Job. Sejatini sidea laho pahampungkon sitaronon ni Job, tapi bani kenyataanni lambin paboratkon do use, lambin memberati. Halani nini sidea, haganupan sitaronon na idompakkon si Job ai, ai ma dampak humbani banggal ni dosa pakon hajahaton ni si Job. Bayangkon hita. Kesimpulan na ibuat ni hasoman ni Job adalah banggal ni sitarononni ai adalah sebagai akibat humbani dosa na hinorjahon ni si Job. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta, ai lang gati do homa sonai masa das bani jamanta sonari on? Anggo beruntun ma na borit, beruntun ma musibah, kejadian, parlajouan bani sada-sada halak. Sai dong do tong halak na menghubungkon na masa ai bani kesalahan, bani dosa-dosa masa lalu na ihorjahon ni sada-sada halak ai. Bahkan mungkin ada juga orang yang hobi untuk mengkaji kesalahan apa yang tersembunyi yang sudah dilakukan orang tersebut. Kan? Alangkah naifnya ketika seseorang memvonis anggo na sahalak ai marsitaronon halani mintor ihubungkon pakon pambahenan, pakon sitaronon, pakon panlanggaron dosa na binahenni. Boi do sobutonta ai songon pandangan teisme na mangkatahon bahasa buei do tumang na masa ibagas goluh on i darat ni pikiran pakon perhitunganta. Sulit do hita menjawab secara akal dan logika. Anggo masa ma hal-hal na buruk ataupun na baja nongkan ai bani halak na bujur maruhur. Bayangkon hita. Halani aha? Konsepta gati mangkatahon, ai lang iajarhon agama do kebaikan akan menjadi upah bani sasahalak na taat dan setia, bahkan benar i lobei-lobei ni Tuhan? Maka muncul pertanyaan, ija do Tuhan laho melindungi, laho manjagai halak na bujur nongkan ai? Dobni gabe madabuh ma bani pandangan-pandangan na lang sesuai hubani iman Kristianitta, na lang sesuai hubani iman pakon ni haporsayaonta. Janah anggo ididah hita sasintongni, diskusi-diskusi na ibaen ni hasoman ni Job, na piga halak ai, Elipas, Bildad, Sopar, pakon ni nongkan ai haganupan na bani teks ni ambilanta on piga-piga halak ai, diskusi ni sidea manghasilhon sada rimpunan, sada kesimpulan, mereka sepertinya menganut paham teodisis. Tene, menganut paham teodisi. Halani aha? Menganggap anjaha berpatokan bahwa segala yang terjadi ibagas pargoluhan ni halak na porsaya, sasintongni haganupan ai benar do. Haganupan ai lang adong na lepak humbani Tuhan. Bukan berarti kita mau mempersalahkan Tuhan ibagas goluhta anggo adong na masa, tidak sama sekali. Tetapi pandangan ni hasoman ni Job na piga-piga halak nongkan ai mengambil kesimpulan bahwa na masa na mangonai hubani si Job ai melulu hanya karena kesalahan na binahen ni si Job. On do lepakni. Lang adong saringan bani sidea, lang adong interpretasi bani sidea, bahasa itu boleh saja terjadi untuk memurnikan, untuk memulihkan iman yang sesungguhnya songon na iharosuhkon ni Naibata. Lang adong pala hujai pikiran ni sidea. Ai do mambahen na bani teks ni ambilanta on sasintongni manlembang, age pe holi dobni memang anggo ididah hita jawaban ni Tuhan, jawaban Allah akan segala tuduhan-tuduhan na lang sintong hubani Job, akhirnya diperbaiki Tuhan. Kan nai do, iperbaiki Tuhan do homa konsep mereka tentang kehidupan Job selama ini. Bahkan Tuhan marah kepada mereka. Tene, anggo dob konsi teks ni ambilanta on holi. Nah, makani on do sasintongni na isangkal ni si Job. Jadi teks ni ambilanta on adalah bagian humbani balos pembelaan ni si Job dompak tuduhan-tuduhan ni si Elifas. Na mencoba manlajou pikiran ni si Job, bahasa banggal tumang do hajahatonni, anjaha lang marsibar hasalahonni, hasalahan ni si Job. Basa hita bani Job 22 ayat 5. Job 22 ayat 5 isobut sonon ijai. Ai banggal do hajahatonmu, anjaha lang marsibar hasalahonmu. On ma na ituduhkon ni hasomanni hubani si Job. Dengan alasan itulah Job ingin membela dirini humbani haganupan tuduhan ai. Anjaha bani bindu 22 ayat 21 ihatahon sonon. Jadi anggo panurut anggapan ni hasoman ni Job ai sasintongni, sudah putus hubungan ni Job pakon Naibata, halani banggal ni dosa ni si Job nongkan ai. Nini bani ayat 21, mahua mardear ma ho pakon Naibata. Bayangkon hita. Mahua mardear ma ho pakon Naibata, ase mardame ho, marhite ai gabe sogop pasu-pasu bam. Urah ni ai jolma in mangidah hanya luarnya saja. Dia tidak melihat sampai kedalaman hati seseorang, apa yang sedang dialami dan terjadi bani goluh ni sada-sada halak ai. Ai ma pangidah ni jolma, tidak mampu melihat lebih dalam dengan apa yang terjadi kepada kehidupan seseorang. Maka bani teks ni ambilanta on age pe Elifas domma manguhumi Job sebagai halak na domma salah i lobei-lobei ni Tuhan, anggo bani Job 22 ayat 1 das hubani 30 ai, tapi Job meyakini ibotoh Tuhan do dalanni. Ayat 10. Tapi ibotoh do dalan na hudalani. Artini Job meyakini, ibotoh Tuhan do dalanni, na sonari pakon na salpu in. Hita haganupan, ibotoh Tuhan do borsih ni uhurni, pakon hahuranganni, i lobei-lobei ni Naibata. Ai do sasintongni, ase pag ia mangkatahon bani ayat 10 ai, tapi ibotoh Tuhan do dalan na hudalani. Hita haganupan, masa lalu, masa sekarang, dan masa yang akan datang. Tuhan tahu semuanya. Lantas kenapa kita harus menebak-nebak, harus menduga-duga tentang apa yang sedang kita hadapi? Ai do ase ihatahon bani ayat 10 ai, anjaha anggo iuji ahu, gabe doskon omas ahu luar. Pengakuan ni ise do na pag, na barani songon si Job ai? Kalaupun dia sampai iuji, kalaupun dia sampai ipareksa luar dan dalam, nini bani teks ni ambilanta on, luar do ahu songon omas na pitah. Hita haganupan, Job mangidah sitarononni ai, bahasa salosei do holi haganupan. Maka dia selalu komit bani goluhni, lang anjai manlembang, lang anjai salah, lang anjai mengambil jalan pintas untuk menemukan solusi bani pardalanan ni goluhni, bani jawaban-jawaban, bani haganupan penderitaanni. Dia tidak mengambil jalan pintas yang demikian. Makani ihatahonni bani ayat 11, totap do naheihu mardalan bani bokasni. Dalanni do huihut-ihut, seng manlembang ahu. Uji hita ma tongon dirinta, ganup marsada-sada, bapa inang. Uji hita ma tongon uhurta. Boi do kira-kira ijamin hita songon si Job ai, na mangkatahon, bokas ni naheini do hupaihut-ihut, lang manlembang ahu hu siamun ataupun hu siambilo? Gambaran ai pataridahkon bahasa Job seolah-olah menggambarkan dia seperti seorang anak kecil yang tidak tahu jalan ke mana pun kecuali jalan yang sudah ditunjukkan oleh bapanya. Jadi lang uhur-uhurni manontuhon dalanni, lang uhur-uhurni manontuhon dalanni, langkahni, pakon na legan ai. Tidak begitu dengan Job. Jadi hita kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, on ma konsep pemikiran ni si Job, ase margogoh ia ibagas na mandalani, ibagas na manjalohon, ibagas na paima-imahon bahasa haganupan na terjadi bani pargoluhanni ai, pasti do salose. Adong do ujungni, dan akan berakhir sesuai hubani harosuh ni Naibata. Tutup hita lobei pikiranta, bayanganta. Kalau Job suatu saat nanti dia akan dipulihkan dengan dua kali lipat semuanya. Kita tutup dulu konsep demikian. Olat ni on lobei, olat ni konteks ni ambilanta sadari on lobei pikiri hita, pikirhon hita tentang na masa bani Job. Naha do kira-kira? Hita kan boi do manganggap sonon. Ai kan holi sonon do nini. Dia tidak tahu sama sekali itu. Lang pala ipake hita argumen na legan-legan yang mengatakan, "Wah, Job kan sudah diberitahu kian kalau dia akhirnya begini." Ndak sampai ke situ. Tapi mari kita imani, idah hita lobei teks ni ambilanta on dengan iman yang betul-betul tertuju humbani teks ni ambilanta, konteks kita pada siang hari ini. Ulang lobei rarat, santabi, ipake hanami hata rarat. Ulang lobei rarat pikiranta mintor dao hu lobei kan, i lobei hita pengalaman na terjadi bani Job. I lobei hita mintor na sihol irancangkon Naibata bani si Job. Ulang mintor i lobei hita, lobei pikiranta, imanta hujai. Tapi teks ni ambilanta on mangkatahon, nini bani ayat 11: Totap do nahei humardalan bani bokasni, dalanni do huihut-ihut, seng manlembang ahu. Padahal domma sonai boratni sitarononni. Laho jongjong pe ia ngalut. Maka anggo adong sasintongni gambar poster humbani si Ayub ai, hundul mando ia. Halani aha? Sudah terluka semua badannya ini. Lang sanggup be untuk jongjong. Nah, tapi situasi na sonai ai sanggup ope imanni torang marpangidah pasal aha na sihol ipamasa Naibata hubani. Sada hal na sihol sobuton, luar biasa. Kan? Luar biasa imannya. Anggo pala hubanta sonai, santabi sahap, ra ma marsahap-sahap sandiri hita kan. Sali boi saganupan, luar biasa kekayaannya, luar biasa gabeini maranak pakon marboru, luar biasa kesehatanni. Tapi dalam sekejap itu bisa lenyap semuanya. Aha na terjadi anggo misalni hita, ase sonaha, ase ulang urah-urah kita patah semangat. Anggo masa ma pergumulan, anggo masa ma sitaronon, jangan cepat mengambil keputusan dan kesimpulan. Ulang urah marputus asa. Anggo pala terjadi songon na bani si Job ai, anggo bahasa nami sardolok atasan kan, ra ma podoan. Santabi, santabi bapa inang haganupan na mengikuti ibadah, ra ma podoan. Enggak kita pungkiri itu. Ulang antar sonai. Ulang antar sonai tene. Saparopatni lah. Saparopat ni kejadian peristiwa yang sudah terjadi ibagas goluh ni Job. Apakah kita masih mampu totap mangkatahon na nini bani teks ni ambilanta on, totap do naheihu mangihut-ihut? Anggo adong ijai hata mangihut-ihut, kan pataridahkon keterbatasan pakon kelemahanni do ia ijai. Ketidaksanggupan, ketidakberdayaan. Halani anggo lang mallangkah Naibata i lobeini, mambobahon goluhni, maka dia tidak lagi seperti apa dia pada saat itu. Das so ma bani ayat 12, lebih dalam lagi penghayatan dan pangkagoluhkononni. Ayat 12 ihatahon, seng ongga hulanggar titah na luar hun pamanganni. Huparimbagaskon do hata na luar hun pamanganni. Ai ma uhum titah ni Naibata ai domma menjadi berakar berbuah ibagas paruhuranni yang paling hati sanubarini na terdalam. Domma ai na melekat. Maka ihatahonni seng ongga hulanggar titah na luar hun pamanganni, huparimbagaskon do hata na luar hun pamanganni, hata seng ongga ilanggar on ma hita haganupan na porlu iperhadapkon ibagas goluhta on, ibagas na saminggu, piga ari ma, piga jam ma, lang ilanggar hita titah ni Naibata, kan maningon sonai do, suba hita menghitung manjagul-jaguli. Bapa inang, kuria na hinaholongan ni Tuhan. Suba hita menghitung manjagul-jaguli, ibagas na saminggu, piga hali ma, piga jam, berapa waktu na lang ilanggar hita titah ni Naibata. Balosi hita lobei tongon ibagas uhurta. Bapa na marmusik, inang na marsong leader, haganupan hita na ijon, anggo na i rumah, ya mari kita merenung bersama-sama. Balosi hita. Ibagas na saminggu, supaya ini menjadi perenungan yang dalam. Ase boi pangakuanta songon pengakuan ni si Job ai. Ibagas na saminggu, piga ari ma hita boi mangakuhon, lang ilanggar hita hata titah na luar hun pamangan ni Jahowa. Bapa-bapa porhanger, kan? Bapa porhanger, naha do kira-kira bapa, boi do kira-kira hita mangakuhon songon pengakuan ni Job on, supaya tidak tinggal hayalan, kan begitu. Ulang gabe tinggal hayalan, bayangan hansa, ilusi apa yang sudah ialami Job bani pargumulan pakon pargoluhanni. Sonai homa anggo iperhadapkon ai bani tantangan pakon pergumulan na idompakkon hita bani panorang on. Piga ari ma humbani na saminggu mampu hita mangkatahon, boi hita mangakuhon, seng ongga hulanggar titah na luar hun pamanganmu da Tuhan. Begitu. Lang ongga hulanggar. Huparimbagaskon, hurenungkon, huhagoluhkon, haganup na luar hun pamangan ni Jahowa, na mangatur pasal haganupan goluh ni na tinompani. Dob konsi ai na mangihut, na talar ibagas haporsayaon ni si Job ai ma. Nini ijai, seng mubah-ubah Naibata, seng mubah-ubah. Sonai nantuari, sonai na basa ia, sonai sonari, sonai ronsi sadokah ni dokahni. Artini aha na dob irancangkon, aha na dob isurahonni, ai do ipasaut anjaha iputuskonni. Jadi anggo bani Job, rancangan kehidupan na dob itotapkon Naibata bani goluhni adalah rancangan damai sejahtera. Age pe sanggah sonai pangahapni, boi do ia mangidah rancangan ni Naibata ai ibagas mata iman na torang salian, bahasa Allah tidak pernah merancangkan keburukan ataupun na lang madear ataupun rancangan hasedaon bani pargoluhanni. Tetapi dia selalu melihat bahwa rancangan Allah itu adalah rancangan damai sejahtera. Bandingkon hita bani Jeremia 29 ayat 11 ai. Kira-kira boi do homa sonai kacamata iman kita? Sekalipun kita berhadapan dengan situasi yang sangat sulit, tetapi kita boleh tetap mengakuhon bahwa rancangan Allah itu di dalam kehidupan kita adalah rancangan damai sejahtera, rancangan na madear, rancangan na pinutuskonni, lang adong boi age aha pe mangambati, mangolati, termasuk haganupan pergumulan hidup na terjadi ibagas goluh ni Job. Tidak ada yang bisa menyetop tentang rancangan Allah ai. Ulang-ulang mintor podas do marbalik. Kan? Semoga nini uhur nami anggo iman ni kuria Padang Bulan lang adong na sonai ai. Begitu berhadapan dengan berbagai masalah, begitu berhadapan dengan berbagai pergumulan, mintor podas marbalik. Nini uhur nami, pangidah nami, mudah-mudahan lang lepak pangidah nami ai. Pagori ni kuria GKPS Padang Bulan, lang adong be na beriman na sonai ai. Begitu iperhadapkon dengan kesulitan, maka terus berbalik ataupun hatahononta ma marsungkun hubani Naibata, ai mase sonon Tuhan, na sonaha ma gakni pambahenan pargoluhonku. Tetapi anggo adong pe na sonai ai, mari kita marguru dan belajar humbani kisah hidup ni Job. Belajar kita dari sini untuk memperbaiki pandanganta, untuk memperbaiki konsep berpikirta dengan segala sesuatu yang terjadi ibagas goluhta on, penderitaan, parutolon, na beruntun, na paganti soluk pe, hita totap boi mangidah ibagas na talar, ai ma Naibata do na memutuskon segala sesuatu. Artini, aha pe na masa, aha pe na terjadi, i toruh kuasa ni Naibata do haganupan ai. Ai do use bani ayat 15 das hubani 16, Job mangkatahon sonon: Halani ai do ase songgotan ahu i lobei ni Naibata. Mangidah, mangihut-ihut haganupan pambahenan ni Naibata, iperhadapkon pakon na masa bani goluhni, ibuatni sada kata na mangkatahon: Halani ai do ase songgotan ahu i lobeini. Anggo hupingkiri ai, hitir-hitir do ahu mangidahsi. Naibata do na patunduk uhurhu, anjaha pargogoh na so tarimbang in do mangkirjati ahu. Secara positif do ia na tarsonggot, na tarhirjat, halani haganupan na masa ai ternyata dia punya kekuatan di luar batas kemampuannya. Kan? Dia punya kekuatan. Age pe parinangonni domma mangkutukisi. Kan? Tadingkon ma Naibatamin, hutuki ma ase mate ho nini kan. Lang na hurang kasar be ai. Padahal sebenarnya anggo ibagas na marsitaronon ma paramangonta santabi, suaminta, na hinaholongan ni uhurta, kan lang talup namin luar sonai parsahapta. Atap hita inang on, ongga do sonai parsahapta, domma bahat pergumulan ni suaminta santabi, bapanta pasal horjani. Hape halani lang isuhuni pangindoanta, mintor roh homa hita mangkatahon, "Ehehe, muli ma ho," nini hita bahasa nami i huluan ai. "Muli ma ho anggo sonin do," nini hita. Mudah-mudahan situasi na sonai lang ongga terungkap dan terluar humbani pamanganta atap ise pe hita tene. Ulang ongga na sonai ai, na lang dear tarluar humbani, aha do goranni ai, humbani santabi pamanganta. Halani aha? Halani lang songon na ibagas uhurta na terjadi ataupun na isuhuni ni suami, orang-orang yang kita kasihi. He, ima bana huji, nindo hansa ho hape nini, anggo hubotoh hinan bahkan ada terjadi penyesalan. Mudah-mudahan tidak ada. Atap sonaha pe pergumulan borat ni persoalan, jangan ada sampai terjadi penyesalan i tongah-tongah ni na marrumah tangga. Anggo hubotoh hinan do sonon, lang pota ubam nini homa kan. Ra do sonai. Jadi makanya anggo nasiam pemuda, hati-hatilah memilih pasangan. Kan nai do, hati-hati memilih pasangan. Ulang sompat holi dob konsi ibina rumah tangga, terjadi misalnya persoalan karena tidak saling memahami dan tidak saling mengenal tentang iman suami, iman istri, maka muncul ma hata na mangkatahon, "Anggo hubotoh hinan do sonin, lang pot au bam," nini kan. Jangan sampai kejadian begitu songon keluarga ni Job ai. Masa sanggah sonang do hansa abang sayang. Kan begitu. Wih, luar biasa bapak kami ini. Semua dicukupkan nini kan. Hape dob konsi susah, ehe, nini. Luar songon hata ni parinangon ni si Job ai. Jangan sampai begitu. Halani ai do, anggo bani Job, imanni lang ongga terpengaruh oleh apapun. Imanni lang ongga terpengaruh oleh situasi dan kondisi na terjadi bani goluhni. Tetapi torus do imanni ai na mempengaruhi. Jadi anggo kata iman yang mempengaruhi segala kejadian, segala peristiwa, maka lang ongga hita talu ibaen na masa. Tetapi sebalikni, anggo kejadian peristiwa do na mempengaruhi imanta, ai ma goranni iman yang murah melempem. Ura-ura, kan? Anggo dear, dear imanku. Kemudian anggo sonon na masa, maka imanku itu tidak lagi kelihatan manondangi na masa ai. Ternyata lang sonai. Harus iman kita yang senantiasa menerangi Harus iman kita yang senantiasa mempengaruhi setiap keadaan sehingga kita boleh dimenangkan. Ai do ase ihatahon Job bani ayat 17 ai pengakuanni, nini ijai, seng mago jomba ahu binahen ni halotiron, barang halani hagolapan na marrungkub bohingku. Gambaran na ipatugah Job, magolap goluhni. Halani jangin ni na masa ai. Sudah berada dalam kegelapan. Titik terendah bani pargoluhanni. Tapi nini ijai, lang ongga sampe mago jomba ahu. Menarik. Lang ongga sampe terjatuh. Maka dodingta ai gati do idodingkon hita. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Bayangkon hita, lang sampe madabuh. Hape ni Job, hita gati do pitah mandodingkon ai. Adong konsi mandoding menggebu-gebu. Kan ai do kan? Adong konsi ai tibal. Nah, teks ni ambilanta on lang sonai anggo bani Job. Tapi seng mago jomba ahu binahen ni halotiron, lotir, golap, ai ma gambaran situasi na idompakkon Job. Tapi luar biasanya, dia tidak pernah sampai terjatuh. Bahkan nini ijai manutupi bohini. Jadi lang adong be sasintongni ididahni anggo secara duniawi, golap ma pangidahni pasal na masa ai. Bani pahara na idompakkonni ai, golap ma pangidahni. Tapi nini ijon, lang ongga jomba, lang ongga jampa-jampa, halani lang ididah dadap-dadap misalni. Kan? Dadap-dadap ia bani goluhni. Job mangakuhon, lang ongga sonai terjadi bani goluhni. Luar biasa. Bapa inang, marlajar ma hita hunjon, ase lambin kokoh, lambin kuat iman haporsayaonta ketika iperhadapkon bani situasi na masa na lang songon idompakkon pakon isurahon uhurta. Lang ongga Tuhan husurahon sonon, betul. Tidak pernah kita rancangkan kehidupan kita yang baik. Maka kita selalu berdoa, bere Ham sonon Tuhan, bere Ham sonon Tuhan hubannami. Tetapi ketika suharni ai ibere, naha do balos ni imanta bani haganupan kejadian na idompakkon hita. Nini teks ni ambilanta ataupun topik mingguanta mangkatahon, Naibata seng ongga mubah. Ini menjadi keyakinan kita. Kalau Allah tidak pernah berubah dalam segala keadaannya, maka marilah kita juga jangan pernah berubah dalam arti manlembang, mandarami solusi dengan apa yang kita tahu i dunia on. Bosan dengan kehidupan yang selalu begini, kita berusaha mencari kehidupan i darat ni harosuh ni Tuhan. Ulang sonai. Naibatanta ai ipaihut-ihut, ipairik-irik do tong hita. Ase ulang sampe jomba bani haganupan na masa na idompakkon hita. Amen. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, Bapa paridop ni uhur do Ham tongtong bannami Bapa. Halani ai do ase margogoh hanami ibagas na mandalani goluh on. Sugari pe paganti soluk na masa na idompakkon hanami, parlajoan, parnaboritan, hamatean, kehilangan dalam segala hal yang paling kami cintai dan hargai bani goluh nami sekaligus. Tetapi kami berpandangan marlajar humbani si Job, lang bulih hanami galek, terjatuh, jomba halani haganupan na masa ai. Baen Ham ma hanami gabe Job masa kini, yang walaupun ketika itu Tuhan mengakukan lang adong tongon songon si Job i tongah-tongah ni dunia on. Jadihon Ham ma hanami Job na masa kini yang hadir yang berada mandalani ganupan situasi ni goluh nami on ibagas harosuh ni uhurmu. Pasu-pasu Ham hanami haganupan kuriamu yang sedang bergumul dengan penyakit yang sudah lama sekali, yang sedang bergumul dengan penyakit na baru idompakkon marhiteihon ni jenis-jenis parnaboritan. Tuhan, arahkon Ham fokus pandangan nami songon si Job ai, ase haganupan ididah hanami mangkorhon manumpak hubani hadearon. Tarima kasih Tuhan Yesus. Ondos ma hanami hu Bamu, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 96 ayat 8, bere nasiam ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan nasiam ma galangan, masuk ma nasiam bani alamanni. Sonari ondoskon hita ma galanganta, irik mandodingkon doding galangan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, harohan ni haganup, Humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami, ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkon nami on, gabe galangan na misbou i lobe-lobemu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhite na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pikiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku sadokah mangoluhkon. Huondoskon ma, huondoskon ma, bani Jesus Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhon ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajoan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Shalom, Bapa Inang. Selamat hari Minggu. Domma riap hita mengikuti ibadah Mingguta. Bani Minggu na laho roh on, tong ope sebagian mengikuti ibadah i rumah, tapi sekaligus homa adong i gareja. Halani ai totap tonggohon hita, ase mardalan domu hubani na irencanahon hita. Horas, selamat hari Minggu hubanta haganupan.